Nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus yom. Muaj coob leej ntau tus kuj nug nug tuaj rau kuv hais tias, niam laus, es Nkauj Sua cov nam es Nkauj Sua ua yog lub npe hais li cas thiab Nkauj Sua ua nkauj li cas yom. Ces kuv yuav muab Nkauj Sua cov nam los puas yog Nkauj Sua cov nkauj coj los tso rau hauv no yom, coj nej mus saib seb nej puas paub mus nrhiav lub npe saib na. Nkauj Sua daim nam thib ib ces yog daim nam nyab tsis paub tab no yom. Saib na, nyob rau nws tshooj YouTube no na, zoo saib tshaj plaws thiab ua tau lom zem thiab zoo saib heev lawm. Mus pom cov nam no ces nco nco nws na. Ib daim ces yog daim no na. Ho ib daim ces yog daim uas mus nrog luag nyob kawm ntawv no yom. Daim no los Nkauj Sua ua tau ua yam nws yog tus neeg niam hlob tus ntxhais yom, ces nws ua tus nyaum nyaum na, tab sis mas nws lam ua xwb nws tsis nyaum na. Cov no ces yog nws cov nam lawm xwb lawm. Thiab tsis tas li ntawd los nws kuj hu nkauj thiab, zaj nkauj kuv mam muab tso rau no nej mus saib thiab nej mus mloog na. Ho nws zaj nkauj ces zaj no yom, vim koj ncaim tsis tu kuv moo paj tshiab yom. Nws zaj nkauj ces yog zaj no na, nws cov nkauj yom nyob rau lub Paj Ntsuab channel na. Nyob rau qhov no es nws zaj nkauj yog zaj no thiab, nws cov movie los ua no ntau daim na. Thiab ib daim movie nws kuj ua hnub los mob tsau los nco yom, es tus mus yuav huab sib tus me nyuam na los puas yog. Nej mus saib os, nws cov nam ces no ntau yom, no ntau phaj na. Tam sim no ces kuv yuav tsis tso cov duab uas nws tuaj yom, rau qhov tias muaj ib co viv ncaus los puas yog ib co nus yom, lawv tias yuav tso ces tso cov duab zoo xwb, txhob mus muab nws cov duab es nws twb xiam nws coj los tso, rau qhov tias txaus ntshai thiab rhiab rhiab no yom, ntshai tej khaub ncaws ntawd no ces kuv yuav tso cov duab zoo zoo lawm xwb nawb. Es nws yog ib tug ntxhais Hmoob hu nkauj los kuj hu tau zoo thiab, ua movie los zoo saib thiab, nws niam nws txiv los khuv xim nws, peb txhua leej txhua tus los nrog nws niam nws txiv khuv xim nws os. Yog nej xav pom nws ces mus saib nws cov nam no lawm xwb os, yuav tsis muaj ntxiv lawm nawb. Zoo nkauj thiab ntxim hlub heev li. Los cas lub ntuj tsis pov lub teb tsis pab li nawb. Nej pom, ces nej xav pom nws cov nam thiab nej xav pom nws cov nkauj thiab no ces nej mus saib hauv ob tshooj YouTube no yom. Nws ua nam ua nkauj tso rau hauv no na. Ob tshooj, ib tshooj ces yog nws ua tso rau qhov no yom, tab sis qhov no mas yuav pom nws ib pliag ib pliag xwb yom. Ho qhov pom nws ntau tshaj ces yog nws zaj nyab tsis paub tab na. Nyab tsis paub tab ces pom nws ntau tshaj plaws na, thiab tu siab heev li os. Nws zaj movie uas nws ua kawg nkaus ces yog zaj no na, hnub los mob tsau los nco no yom. Nej mus saib ne.